U miru jutra gdje svjetlost zja, Zoran arhitekt, ti si naša zvijezda. Ki za čudo vodi kroz svijet snova, stide čarolijom sve se obnavlja. Sviđa mi se kako stvaraš prostor, unosiš u život magiju i plodnost. Zoran majstor dizajna, u svakom kutu osjeti se tvoja ruka. Kreiraj, sanjaj, zauvijek budi, u svijetu enterijera ti si naš vođa. Sofisticirani detalji i boje blista, svaki prostor govori priču, ispisuje. Zoran umjetniče, ti si vizionar, s tobom se svaka soba pretvara u dar. U gradu rasvijetli svjetla, visoke zgrade, Zoran arhitekta, pravi majstor svade. Sanjao je uz visoke oblake, stvarao je snove, oblike i zgrade. Njegov dizajn poput čarolije, svaka linija priču o radosti. Zoran arhitekta, ti si car, snovi od stakla, zlatnih i plavih boja. 3D je magija, svijetli tvoj dar, u arhitekturi nisi samo vođa. Svi gledaju vis, divile se zgrade, Zoran gradi snove, život bez brige. Svaka kutija, svaki prozor šaren, u njegovim rukama svijet je bezgraničan. Ulice plešu, svi se dive, svaka građevina sam svakome se svidi. Zoran arhitekta, ti si car, snovi od stakla, zlatnih i plavih boja. 3D je magija, svijetli tvoj dar, u arhitekturi nisi samo vođa. Zoran arhitekta, on iznova grad, svaki projekat stvara čarobni svet, sa olovkom u ruci, ideje se rađaju, 3D dizajn interijer, sve ga cenimo. Ki za čudo, entuzijazam u svemu, svaka prostorija odiše njegovom energijom. Načini od starih zidova novu priču, njegovim rukama svaki detalj diše. Zoran arhitekta, vizionara stvor, ki za čudo prostor, pun sjajnog dor. 3D dizajn, umetnost bez granica u enterijeru, njegova magija ne prestaje. Svetlosti igraju, senke se kreću, Zoran na delu, svi su zatečeni. Kao maestro, vodi svoj tim, svaki projekat postaje umetnički film. U svojoj radionici mašta mu pleše, enterijer koji sanja, svaka linija se seče. Pravi ambijent u kojem se živi, Zoran arhitekta, svi tebe prate živi. Zoran arhitekta, vizionara stvor, ki za čudo prostor, pun sjajnog dor.